Gabrielism in the Nigerian music industry. Ah, if I tell you what I've heard, I no go off this live before they take me to where. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Fela pikin say, this one wey, because e get where Bobrisky go wey dem just dey pack follow am. Some guys bin wan just, you know, handle Bobrisky say you don dey ment, like how you go be man, you come dey dress like this. Police come come. I go put the video for there. All of them come dey try to protect Bobrisky. Okay, Fela pikin now dey tell us say for the industry lifestyle wey we know, which is celebrity lifestyle, inside musicians for Nigeria, all this una name Afrobeat artists and Nollywood actors. He say wetin dey happen there, eh? If dem go fit open up to una, he say many of una favourite na backyard dem dey do, dem be Gabriel. Dem be Gabriel, na Gabriel dem be. You dey hear me so? So you no know. Bobrisky do e own come outside. For me, Bobrisky, I don't know. This one no, this one just confused. Na wetin I know. And I also support anywhere they see am, no concern me. If you like, you talk say no, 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 no. That's your business. Na your business. Hold on to yourself. Sorry. So now, if they come tell us, una know say for inside that industry, last year, one lady come out to tell us say Favour Abania na Gabriel. Because this man talk am say some of them get baby mama, dem dey born, some sef marry woman put for house, but na disguise. I go play the video for una right now. The people wey dem put the pictures there now be say Favour Abania and Ogbonna, IK Ogbonna, and Alex, which Alex own we already don first know. Alex date a girl for 5 years without knacking. So anyways, make I play this video for una, make una listen to Fela song. Even for our music industry, see, me I tell you now, all hard fact, Gabrielism in the Nigerian music industry. Ah, if I tell you what I've heard, I no go off this live before they take me to where Very Dark Man is. Before I finish this live, ah, I want the Gabriel, the Gabrielists and the Gabrielizers. Ah, they are Gabrielists, they are Gabrielizers in Gabrielism. Ha! Omo. Hey, hey. If I tell una, see, una sef, una just calm down. How many adult males in Nigerian music industry? Men, successful, grown up. I no say make dem marry o, no pikin sef, no child. Forget, we no go hear say dem don get babe before. You can never say, "This is this person's babe." He was once dating this person. Those ones are the obvious ones, but we no dey look at because we no know. If you look there, that is obvious. They still come get the ones wey dem get wife, get pikin. When they go He say no be only men o, even the women Gabrielas, which this one na the women. So this video, he actually make am before, some hours before they leave Very Dark Guy. Okay, now when Very Dark Guy, I know say they leave Very Dark Guy yesterday. So he make this video before they release Very Dark Guy. He talk say if he measure them now, na where Very Dark Guy dey, they go go put him, they go chuck him for there. Why him dey talk this one now? Because of wetin happen to Bobrisky, where Bobrisky go, some people be wan raise, you know what I mean? So when the guy say, and the guy dey say, wetin una dey cry for, all of una dey cry for Bobrisky, say Bobrisky say na him na she now, and all of una dey cry. So na him make him dey tell you now say, if you know, you will be heartbroken. For me, wetin come concern me? Wolo call me as Yoruba talk am. Wetin concern me? If you like, you be Gabriel. If you like, you be Gabriela o. Wetin be my business? Shey na your life ni? Ah, na your life o. E no concern me. But one thing wey I no like, no force me to like you. Because these people have this problem wey make me no just, I no fit align with them. Their problem be say you must like them. They go tell you say na the way God create them, you must like them. You dey mad? E no concern me as you. Even though say God made mistake make you, God no made mistake. Make you and God go talk am. If you see me, I see you, don't force me to like you. I no dey like you. You get that point? Because no be everybody still like me. Na so e be. Make una dey accept rejection. These people called Gabriel and Gabriela, dem no dey accept any, "Oh, discriminating. Oh, you are trying to do, do, do. Oh, you are trying to do, do, do." Victim garment na dem wear. So for that reason. You get what I mean? So for me, why me dey talk before for Nigeria own? Na because say dem say the thing no dey for law. So since na even police and soldiers, na dem dey guide Bobrisky. Not only Bobrisky, and the other one wey e dey Abuja, Abuja Mama, Area Mama, or something like that. And so many of them wey dey Asaba, so many of them wey dey for Ogele, so many of them wey dey for Lagos, and all over the Nigeria, dem full there. Dem dey for Abuja. Abuja na the headquarter and Lagos. So na their life. But Nigeria government should stop deceiving us, telling us this thing na illegal for our country. Dem no legalize am. When dem dey do am under una nose, even una sef dey patronize dem. Yes, so many musicians dey do am. Una remember one time when dem say Peter, which is Rude Boy and Mr P, the Mr P wey dey inside, when dem say Dangote, this, I don't know if I see the picture, I go put am. When dem come sit down, raise one leg, go this thing, and dem say, "You dey bend back." Una remember? So many of these people do this thing. So many of them go fit marry woman wey dem no kukuma just love. Dem go just put am there, make you dey see. But real life, dem just get Gabriel. Dem dey do Gabriel, Gabriel things. Na so dem say dem dey do am for Nigeria. Na no be me dey talk am. Fela pikin talk a lot for this video, but I just bring this small part for una. He say una dey see them, but because say some of them marry, una no go know. Because say dem get children, you go feel say, oh, you go feel say, okay, this one get baby mama full everywhere, no go do. Many of them dey do. E no be today we start to dey hear Ogbonna, and Ogbonna marry before o, do disguise before. Ogbonna dey do am. Even this boy is very obvious. The one of, wetin dem dey call this guy? Alex. There is nothing you can tell me. There is nothing, nada. Alex, na 500%. Even Alex family from A to Z know say Alex na Gabriel Gabriel. And who be Gabriel to Alex? Na Ogbonna. Two of them, na dem still dating now. Dem dey count their relationship inside body. You dey count their friendship casual outside. But that's their business o, who cares? No concern us. But make una no dey do am for country wey dem no legalize am. Anyways, my name remain Jama First Lady. Make you like, subscribe and drop your comment under the comment section below. For that person the other day, dem say, "Oh, Bobrisky don change to a woman. Make una dey address him like that. Blah, blah, blah." I just, okay. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe and drop your comment under the comment section below. Stay blessed, guys, and then bye bye. Make una thumbs up this video so make YouTube help us share am. Okay, bye.